Тожу кожууннуң Кызыл-Даштыг деп черинде үнелиг металлдар тывыжын чорудар даг байлакшылга комбинадының байырлыг ажыдыышкыны болган. Аңаа Тываның Баштыңы Шолбан Кара-оол база киришкен. Кызыл-Даштыг үнелиг алдын, мөңгүн, коргунчун байлактары шыгжаттынган чени делегейге ажыдар дугайында шиитпир федералдыг ведомстволарга хамааржыр. Бистиң талавыстан улуг бизнестиң, инвесторларның социал харыысалгазын Тываның, ылаңгыя Тожунуң чурттакчыларынга ажыктыын, чаа ажылчын олуттарны чедип алыры кол сорулга деп Чазак даргазы аңаа демдеглээн. Тываның Баштыңы Чазак даргазы Шолбан Кара-оол Кызыл-Даштыг үнелиг металлдар комбинадының байырлыг ажыдыышкынынга киришкеш, комбинатты ажытканывыс анаа эвес, кылган ажылывыс хирис барбаан-дыр. Бо хүннерде республикада ажылдап турар казымал байлактар тывыжын чорудуп турар улуг бүдүрүлгелерниң бирээзи-дир. Долгандыр турар бойдуска хора чедирбес, амгы үениң технологиязын, аргаларын ажыглап тургаш, арга-арыгны, тайга-даксылды хумагалап турары өөрүнчүг-дүр деп чугаалаан. Бизнестиң социал харыысалгазын база өөренип көрүп, хөй кезиинде тус черниң чурттакчылары, тывалар ажылдап турарын база эскердим. Улуг-биче цехтерниң удуртукчулары, инженерри, албан-дужаалдарда база тываларны хаара туткан. Акша-шалыңның эң адаккы хемчээли 25 муң рубль дээрге безин эки-дир деп, Чазак даргазы демдеглээн. Хүндүлүг чаңгыс чер чурттугларым, бо хүн болза бистиң бо ажыдып турар бүдүрүлгевис дээрге-ле биске база улуг чедиишкин деп санап турар мен. Чүге дээрге болза чер-чуртувус болза байлак деп чугаалап чоруур болгай бис. Черивисте чыдып турар алдынывысты, казымал байлаан черле аргалыг болза, чер-чуртувуска база чурттап чоруур, бо хүн ажылдап чоруур кижилерге бажыңынга акша-хөреңгини эккээп турар кылдыр шак мындыг байдалды тургузары биске дыка-ла чугула болуп турар. Ынчангаштың болза эки ажылдап турарыңар дээштиң болза силерге шуптуңарга улуу-биле четтиргенимни илередип, ам-даа ажылдарын кызыдып, өөренип ап, ынчангаштың сөөлүнде черле, кым билир ону, ажыл талазы-биле болза көвүдедир черле инженерлер болгаштың удуртукчулар, бо комбинаттың черле Тывадан ажылдакчылар черле көвүдээрин күзеп тур мен. Кызыл-Даштыг өңнүг металлдар байлааның чыдар черин тайга-даксыл, чүү-даа чок черге хууда инвесторларның күжү-биле туткан. Ооң ээзи даг болбаазырадыр компания «Лунцин». Шолбан Кара-оолдуң чазаа келир мурнунда-ла 2006 чылда бойдус курлавырларынга ажыглаар талазы-биле федералдыг агентелдиң чоруткан садыглажыышкынын ойнап алган. Мен ам бо мында болза уже 3 чыл болу берген. Уже 3 чыл дургузунда харын ам бо фабрика канчаар туттунуп кээрин көрген, уже шуптузун билир. Ынчангаш ам бодум болза бригадир кылдыр мында ажылдап турарым. Комбинаттың күчү-күжү 1 миллион тонна демир рудазы болуп турар. Ону болбаазыраткаш, чес, коргулчун болгаш ак демир аймаан үндүрүп ап турар. Бүгү күчү-күжү-биле ажылдап эгелээр болза, специалистерниң санап турары-биле алырга, республика бюджединче 400 миллион рубльди киирип эгелээр. ООО «Лунцин» бистиң Тожу кожуунга болза кончуг улуг ажык-дузалыг бооп турар. Чүге дизе кожууннуң бюджединче болза ООО «Лунцин» хөй акша-төгериктиг болза налогтар кылдыр болза киирип турар. Бис эрткен чылын, 14 чылда 76 миллион акша ажылдап алган, боттарывыстың доходтарывыс чыгган турган болза, ооң 56 миллиону болза ООО «Лунцинден» налогтар хевирлиг кылдыр кирген болуп турар. Ынчангаштың социал талазы-биле болза Бояровка — Торо-Хем аразында орукту хөй кезиин 102 километрни болза ООО «Лунцин» болза машиналар чоруур кылдыр болза эки байдалда бүдүн чыл дургузунда тудуп турар. Ынчап кээрге болза ООО «Лунцинде» ажылдап турар Тожунуң чурттакчылары болза 100 ажыг кижи бар. Маңаа ажылдаар кылдыр эртем-билигни болза Тожунуң профтехучилищезинге өөренген оолдар болза ында чедип ап турар. Ынчангаштың комбинаттың ажылдалга киргени болза биске кончуг улуг ужур дузалыг болур деп ынчаар бодап турар кижи мен. Бистиң республикавыска хөй үндүрүглерни киирип турар, ажылчын олуттарны тургузуп турар инвесторлар-биле кады ажылдажылга моон-даа соңгаар уламчылаар дээрзин Шолбан Кара-оол демдеглээн. Ынчангаш байырлыг ажыдыышкынга социал угланыышкынның сырый харылзаалыг ажылдарының дугайында доктаал-саавырларны Тываның Чазаа болгаш «Лунцин» компаниязы аразында солушкан. Ооң көскү херечизи хууда инвесторлар найысылал Кызылды долгандыр чоруур чүгле аар чүктүг автомашиналарга көрдүнген 18 километр автооруктуң тудуунга база киришкени болур. Оон аңгыда Тожу кожуунче чедери берге оруктуң 80 километр участогун база боттарынга хүлээнип алгаш, ажыглалга киирген. Амгы үеде чиик автомашиналар безин ырак кожуун-биле аргыжып болур апарган. Ынчангаш кады ажылдажылга моон-даа соңгаар уламчылаар деп Тываның Баштыңы, Чазак даргазы Шолбан Кара-оол демдеглээн. Мерген Ондар, медээлер, «Тыва 24».